Para la siguiente red vamos a utilizar un switch que es el modelo 2960. Vamos a colocar aquí en el centro. Vamos a utilizar también varias computadoras de escritorio, que van a ser 6. Ahí están las 6. Aquí les vamos a poner el IP 168.10.1. Lo puedo copiar de ahí mismo. Aquí solamente es una etiqueta para saber cuál es el IP que le vamos a asignar. Esta viene siendo el número 4. Esta la 5. Y esta va a ser la 6. Aquí en conexiones vamos a encontrar el cable de cobre directo, que va a ser el que vamos a utilizar para conectar cada computadora. Dando clic, seleccionamos Fast Ethernet y acá seleccionamos también la conexión. Vamos a conectar así las 6 computadoras al switch. Y ya están. Ahora nos vamos a entrar aquí con un clic a la configuración. En la pestaña escritorio vamos a entrar a la configuración de la IP. La IP que estamos manejando es 192.168.10 y esta va a ser la 1. Aquí puedo copiar todo eso. La segunda va a ser el número 2. De igual manera en la tercera, el número 3. Esta sería la número 4. La 5. Y por último la número 6. Ya que tenemos asignada la IP para cada computadora, vamos a lo que es la simulación. Vamos a enviar un mensaje de la computadora 1 a la 5. Seleccionamos autocaptura y empieza a enviarse el mensaje del switch hacia las computadoras. Como fue muy rápido, aquí ya aparece exitoso. De la computadora con IP1 a la con IP5. Y aquí podemos seleccionar este botón que es eliminar el mensaje e intentar con otro. Por ejemplo, de la computadora 3 a la 2. Vamos a autocaptura, envíe el mensaje rápidamente y aquí nos marca que ya fue exitoso. Después lo último sería ir a archivo, guardar como, en el escritorio, crear la carpeta
voy a llamar red switch. Y aquí el archivo también lo voy a poner igual, red switch. Lo guardamos y sería todo. Nuestra red está terminada.